Cinse yeah that tan táhairm go tilumm taistil leis an ceol agus sílim gur dóid iontach chun an dúna taistil freisin buann tú le daoine an simile agus atá an like passionate sa ceol freisin agus um, even like nuair a bhí mé sa Brazil like a Sao Paulo like ní raibh mé bhí mé i mbun session ceolin sin agus like ní raibh like burla ag na daoine agus ní raibh Portuguese agam so agus so it's like cummersage atá ag go ré like leis an ceol freisin agus hí me gro sé roas gro like session ceol traditionte like a ceol airnach in sin i Sao Paulo like agus then nar bhí mé like dá seachtain na hen bhí mé san Idáil chun gigi anú le fiddler ón tuaisceart céir mo gcuir um, agus bhí Carolán agam freisin ar an concertín agus hí mé gro sé rós go sé tal go raon sin tá scafte acu Padua an sin ag chur like pobl ceol tradition den na haan le chéile agus tá